tērā tau ia i whakawhiwhia ai ki te tohu Toa Hākinakina Māori o te Tau, ināianei e pae tata mai ana te moemoeā o Tai Wynyard, 16 ngā tau, kia tākaro ia ki roto i te whakataetae NBA. Kua kirimanatia ia e tētahi o ngā whare wānanga toa o Amerika ki te poitūkohu, arā e te University of Kentucky. I kōrero a Rāniera Harrison ki te tae ki ngā para o te rā, arā ki a Tai Wynyard, i mua tata ake nei. Kua mana hoki te kōrero, kei te pōkai atu ia ki te kanikani nui. Yes, I have committed to Kentucky for the 2016 season. Koia te kaitākaro pango tāroaroa rangatahi rawa atu, engari mō Tai Wynyard he whakatā te mahi i te rangi nei. E kore rawa nei e pēnā anō mōna, ā, e haere atu ana ki Āmerika ki te tutuki i ōna moemoeā. Being right behind the bench and seeing the coaching from John Calipari, which is, was just amazing, and um, yeah, that, that probably was the, the biggest upside for me. The opportunity to get a championship ring, if he does, that'd be nice, and to be in a top program. Me te aha he pakaritanga anō mōna, nō te whakairotanga mai o tōna ingoa ki te tohu o Rongomaraeroa i te pō tuku taonga hākinakina Māori o te motu i tērā tau. The people over there are just so much more athletic. They can just get up and they can dunk and they can run the floor in 3 seconds and it's just a, a whole nother game over there, yeah. Ināianei e haere atu ana ki te rārangi o ngā kaitākaro, ko whai rongonui mai i te hōtaka poitūkohu i te whare wānanga o Kentucky. He 85 o rātou kua eke nei ki te NBA. Ko ētahi o rātou ko Anthony Davis rāua ko DeMarcus Cousins. It's just amazing. Like any little boy, this is their dream to be able to play for the best university in the country or their country, and that's just amazing to get the opportunity. Kentucky's worldwide domination continues, apparently. They've got a new recruit out of New Zealand. Me te aha kei te hīkaka hoki a Amerika ki a ia, e tapaina nei ko ia ko te Lumberjack nā te rongonui pea o tōna pāpā a Jason. The fans, oh my God, the fans are amazing over there. Like, I would walk out and they'd be chanting, "Oh, it's the Lumberjack, it's the Lumberjack." And I'm like, how do they even know me? Like, I would get into the airport and they took a photo of me and put it on their, like, paper or whatever. Like, oh, here's a new recruit coming to look at Kentucky. And they didn't even know I was gonna, oh, it's just crazy. Nā ahakoa he tawhiti tonu tōna haere atu, he nui tonu anō ngā poitūkohu kei mua i a ia, kua takoto te papa. Now I'm getting interviewed by all these people and there's all these things over Facebook and everything, but I'm just trying to keep it straight basketball for now. Kotahi noa iho te mahi e toe ana, kia patua te kōti. Rāniera Harrison, mō te karere.